Ahí te ven, nene. Hola, Lidia. Hola, ¿cómo te va? Bien. ¿Están en la Hola, reunión? ¿cómo están? ¿Cómo están, chicas? Hola. ¿Cómo ¿Están en la están? reunión? ¿Están en la No, yo reunión? estoy, yo estoy en casa, yo estoy en, Ernesto yo está estoy en hablando, casa, pero su chicas. audio está... Ernesto, su audio está apagado. Ah, yo estoy en casa, chicas. Sí, yo también estoy en casa. Sí, sí. También. No, yo estuve yendo al hospital ayer, hoy también fui. Así... Perfecto. ¿Está? Ahora. Vamos, ahí sacamos. Buenas tardes, hermano Ernesto. Péicha hermano-kuéra ñamoñepyrũ hína ñande aty todo este día rehegua. Ñañepyrũ vove jajapomína peteĩ repaso umi mba'e jahechákava hína ko aty. Ko semana-pe guarã ñande toka kuri jalee Primero de los Reyes, de las Crónicas, perdón, 20 a, 23 al 26. Ha katuete jajapo upéva ñaguenohẽ heta mba'épe. ¿No? Ikatu tal vez alguno de nosotros ñapensa, ikatu ñaimo'ã ojejapo aja umi mba'e noimportaiteha mba'éichapa ojejapo. Sin embargo, mba'éichapa Jehová ojapo? Bueno, Jehová ha'e peteĩ Dios omoĩva py'aguapy ha ndojapóiva mba'evete sarambikuépe. Ajépa? Así que oservi ejemplo ramo mba'éichapa ojejapo umi mba'e Jehová templo-pe yma guare. La realidad es que la pe organización de Jehová orekoha peteĩ orden opa mba'e ojapóva, yma ha ko'ág̃a. Ajépa? Así que ymave umi levita oguereko ha okumpli peteĩ horario. Ha'ekuéra ha'ékuri tapicha responsable ha puntual. Por ejemplo, umi portero. Ha'ekuéra ha'éva kuri tapicha ojeroviakuaáva ha serio, por ejemplo, omanehávo umi donación. Omba'apo heta ha ikyre'ỹ va'erã hikuái va'ekue. Heta tembiapo oĩ templo. Ajépa? Bueno, peteĩ ejemplo porã ñandéve g̃uarã, porque jahecháta ikatuha ñande ha'e gente oipytyvõta oĩ hag̃ua py'aguapy ha orden Jehová organización oĩvete. Así que jahecháta oúramo jepe desastre térã ñandepersegui jave térã oiko jave ñorairõ, akóinte ñamantene pe orden. En toda situación. Qué importante. Así que ipahápe pe estudio bíblico congregación peguápe jahesa'ỹijóta pe lección 39. Lección 39. Así que upévare, hermano-kuéra, ko reunión ikatu haguéicha jahupyty heta mba'e. Pero ñañepyrũmína upéicharõ jahechávo pe primer tema, Entéro mba'e ojejapóva pe témplope oñeorganisa porã. Hermano Lucas David. Ymaguare Jehová puévlo ha'e peteĩ oñeorganisa porã va'ekue ha ipuévlo ikatu hag̃uáicha ojeservi porã Jehovápe, ajépa, pe témplope. Ha upéicha avei ajépa ko'ã rupi ñande organización oñeorganiza porã ikatu hag̃uáicha avei ojedisfruta porã umi reuniones espirituales, ajépa. Ha jahecháta mba'éichapa yma Jehová pueblo ojeorganiza porã va'ekue ikatu hag̃uáicha hikuái avei odisfruta porã umi mba'e espiritual ome'ẽva Jehová. Ha mba'éichapa ojapo va'ekue upéva? Bueno, David ochuka porã ñande upéva. Jaleemína chendive Primera de Crónicas, capítulo 23, ha jaleéta chendive versículo 6, upéi jaleéta avei 28 ha 29, 27 ha 28. He'i, Upéi David odividi chupekuéra en grúpo asegún Leví ra'ykuéra Gersón, Coat ha Merarí. Ha upéi 27 ha 28 he'i avei, Ha oñeanota umi levita orekóvape veinte áño guive, upéva hína pe última kósa David omanda va'ekue ojapo hag̃ua. Ha'ekuéra oipytyvõ va'erã Aarón ra'ykuérape ojapo hag̃ua umi traváho oĩva Jehová rógape. Oñenkarga hikuái umi korapýre, umi komedór rehe, avei oñemopotĩ hag̃ua kompléto umi mba'e sagrádo ha ojapo hag̃ua oimeraẽ ótro traváho tekotevẽva ojejapo Ñandejára tee rógape. Avei jaleemi chendive pe capítulo 24 ha versículo 1 ha 3. He'i, Aarón familiare ojedividi va'ekue por grúpo péicha. Aarón ra'ykuéra ha'e va'ekue Nadab, Abihú, Eleazar ha Itamar. Avei pe versículo 3 he'i, David, Sadoc ha Ahimelec odividi va'ekue por grúpo Aarón familiarépe ikatu hag̃uáicha ojapo itravahokuéra. Sadoc ha'e va'ekue peteĩ Eleazar ra'y ha Ahimelec katu peteĩva Itamar ra'y. Entonces avei jahecha hína mba'éichapa David oorganisa va'ekue umi sacerdote ha levítape oservi hag̃ua pe témplope. Jahecha mba'éichapa David onombra va'ekue heta oservi hag̃ua como encargado, de oficial, juez, guardia, oñangareko hag̃ua okẽre ha tesorero he'i pe templo-pe. Ajépa? Ma'erãpa ojapo va'ekue upéva David? Bueno, ikatu hag̃uáicha oñeorganisa porã ikatu hag̃uáicha péicha umi hénte ohóva upépe ikatu hag̃uáicha avei hikuái odisfruta pe pe instrucción espiritual térã oñeme'ẽ jave pe sacrificio ikatu hag̃uáicha ome'ẽ hekoitépe, ajépa? Ha avei jahecha mba'éichapa hikuái oreko va'ekue heta tembiapo upépe. Jahecha mba'éichapa hikuái oipytyvõ ojepo hag̃ua umi ofrenda, sacrificio ha oñemotĩ hag̃ua completo umi mba'e sagrádova. Ha jahecha mba'éichapa umi ojedividi hague 24 grupo-pe. Ha hikuái oreko va'ekue pe turno, ajépa, ojapo hag̃ua ojesortea va'ekue ojehecha para la Hikuái, entonces oho omba'apo 7 día aja, ajépa. Ikatu hag̃uáicha upéicha ojapo porã pe hembiapo. Ha Davídpe avei ogustaiterei va'ekue pe música, jepe ikuaaháicha ha ombo'e pe instrumento musical. Ha bueno, David ikatu hag̃uáicha avei ojeservi Jehovápe pe música rupive, ha'e oorganisa porã va'ekue avei umi musicokuérape. Jahechamína mba'éichapa ojapo upéva. Ko'ág̃a jaleéta Primera de Crónicas, capítulo 25, 1 ha pe versículo 8. He'i upépe, Avei David ha umi omoakãva umi grúpo oservíva pe témplope oaparta Asaf, Hemán ha Jedutún ra'ykuéra apytégui unos kuántope omomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape ha oprofetisa hag̃ua umi árpa reheve, umi instruménto de kuérda ha platíllo reheve. Ko'ápe oñanota umi orekóva upe rresponsavilida rerakuéra. Avei pe versíkulo 8 jaleemi ndive he'i, Enterove ha'ekuéra, taha'e imitãva térã ijedámava, ivaléva térã oñepyrũ ramo oaprende, ojapo sortéo oikuaa hag̃ua mba'épa otoka chupekuéra ojapo. Entonces avei jahecha mba'éichapa David onombra va'ekue umi músiko ivalévape ha oaprende ramóvape oservi hag̃ua pe témplope. Ha jahechamína mba'éichapa ojapo va'ekue David. Bueno, he'i ke ha'e oiporavo hague 4000 levítape opurahéi hag̃ua ha oipuru hag̃ua umi instrumento musical. Ha mba'éichapa ha'e oorganisa va'ekue upéva? He'i ke ko'ãgui umi 288-pe oñembokatupyry va'ekue opurahéi hag̃ua Jehová. Ha ndaha'éi upéicha añónte, sino que he'i ha'e umi 288 músico vale apytépe ojejapo va'ekue sorteo ikatu hag̃uáicha hikuái ojapo porã pe hembiapo oñeturna hag̃ua. Avei ojedividi va'ekue chupe 24 grupo-pe. Entonces upéva chupa porã que umi 300, 3712 músico oaprende ramóva ojerreparti kuri péicha umi 24 grupo-pe. Ikatu ja'e káda grúpope opyta hague 155 rupi. Ha upépe oñembokatupyry va'ekue avei káda músikope ikatu hag̃uáicha hikuái ajépa oaprende oaprende porã pe músika, térã oaprende ramóva'e ikatu hag̃uáicha ikatupyryve. Entonces jahecha mba'éichapa David oorganisa porã va'ekue pe músika avei ikatu hag̃uáicha oñemomba'eguasu porã Jehovápe pe témplo. Ha avei mba'e mba'épa ojapo va'ekue umi levita ikatu hag̃uáicha avei umi pueblo ohóva upépe oservi hag̃ua térã ikatu hag̃uáicha ome'ẽ porã pe isakrifísio. Bueno, jaleemína chendi ko'ág̃a Primera de Crónicas capítulo 26, versículo 16 ha 20. Upépe jahecháta mba'éichapa David onombra va'ekue ajépa umi oñangarekóva okẽre. He'i, Supim ha Hosápe oñeme'ẽ va'ekue oeste gotyo, pe okẽ hérava Taleke ypýpe, oĩva pe pasíllo puku ypýpe. Káda grúpo de guárdia oĩ va'ekue ojoykére. Oĩ va'ekue seis levita este gotyo, cuatro levita norte gotyo káda día, ha cuatro levita sur gotyo káda día, ha umi depósitope guarã oñemoĩ de a dos. Ha pe entráda orekóvape guarã pilár ha techo'i oĩva oeste gotyo, oĩ va'ekue cuatro levita pe pasíllo pukúpe, ha dos levita oĩ va'ekue pe entráda orekóvape pilár ha techo'i. Péicha ojedividi va'ekue umi guárdia oñangarekóvare okẽre oĩháme umi coreíta ha merarita ra'ykuéra, umi levitakuéra apytépe. Ha ijakárope oĩ va'ekue pe lugár oñeñongatuhápe umi tesorokuéra Ñandejára tee rógape ha pe tesóro tesoréro tesorería oĩháme umi mba'e sagrádo. Entonces, ápe jahecha mba'éichapa David oñangare Ha'e onombra va'ekue umi guárdia, umi okẽre ajépa ikatu hag̃uáicha, umi ohóva upépe ikatu hag̃uáicha umi ha'e ogia chupekuéra oho hag̃ua pe témplope, ajépa ome'ẽ jave pe sakrifísio. Avei oĩ va'ekue pe oñangarekóva pe donasión, ajépa umi tesóro. Ikatu hag̃uáicha umi ome'ẽséva pe donasión ikatu hag̃uáicha hikuái ome'ẽ porã ha oikuaa hag̃ua mba'éichapa ojapo va'erã upéva. Entonces jahecha que David oorganisa porã va'ekue pe templo ikatu hag̃uáicha péicha umi hénte ohóva upépe ikatu hag̃uáicha avei oadora porã Jehovápe. Ha ko'ág̃a rupi mba'éichapa Jehová organisasión hína ojapo avei upéicha? Bueno, ikatu jahecha hína pe ilustrasión ajépa. Jahecha mba'éichapa pépe hína ikatu hína pe reunión opáma hína ajépa ja'e chupe. Ha mba'éichapa umi oĩva encargado pe limpieza-pe Ajépa hikuái oikuaa orekoha pe responsabilidad omopotĩ hína. Térã oĩva literatura-pe, ajépa mba'éichapa oikotevẽ peteĩ hermano oĩ hína ha'e oñangareko hag̃ua hese. Térã pe reunión ajépa jaguereko ñande ko'ág̃a. Mba'éichapa jave ko'ã reunión hína ojeprepara un mes, dos meses antes, ajépa térã heta tiempo voi ikatu hag̃uáicha ojedisfruta porã pe congregación. Avei jahecha ajépa pépe avei oĩ ome'ẽ hína pe contribución. Ikatu hag̃uáicha oĩ hína pe cajita ikatu hag̃uáicha ojetopa porã, ikatu hag̃uáicha umi ome'ẽse contribución ome'ẽ upépe. Entonces jahecha ko'ã rupi avei Jehová organización hína upeichaite ojapo, yma ojapo haguéicha avei David ajépa. Ko'ã ko'ã ojapo rupi upéicha hína ikatu ojedisfruta porã umi mba'e espiritual ñahendúva ko'ápe ajépa. Jahecha oĩha hermano oĩva sonido-pe ajépa ombohasáva micrófono. Ko'ã mba'e jepa jaagradeseterei porque mediante hikuái ikatu hína ñande jadisfruta porã ko'ã reunión. Ha jahecha mba'éichapa ko'ã instrucción ñahendúva ko'ã mba'e nakuesteria opa rupiete ko múndope ñahendu la misma información ajépa. Entonces upéva ohechuka porã que Jehová oorganisa porãiterei rupi hína ko'ã mba'e ikatu jadisfruta. Ha mba'épa ja'ekuaa avei oiko jave peteĩ desastre natural, ajépa? Mba'éichapa Jehová organización oĩma ajépa preparado antes que oiko peteĩ desastre natural hikuái oikuaáma mba'éichapa ikatu hína orreacciona kuehe. Entonces ko'ã mba'e hína ojapo rupi Jehová organización añetehápe ikatu hína ñañangareko porã ojuehe. Entonces ñande mba'épa ikatu hína jajapo ikatu hag̃uáicha avei jadisfruta porã térã ñañeorganisa porã avei. Bueno, ñañeha'ã va'erã siempre ñahendu pe instrucción ajépa primeramente. Ikatu hag̃uáicha ñaime peteĩ ñe'ẽme ha ñaime jave pe reunionhápe ikatu hag̃uáicha ñaime en unidad. Upéicha jajapóramo ikatúta avei hína jadisfruta porã umi mba'e ome'ẽ ñandéve Jehová. Gracias, mante, hermano Lucas, iporãiterei opa. Ko'ág̃a jaguereko pe oportunidad jatopávo pe oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Pe siguiente parte, hermano Felipe Flores. Primera de Crónicas, capítulo 25, versículos 7 al 8. Más Pablo se texto. Sí, ambas. Chupekuéra ha umi iñermanokuéra oñembokatupyryva'ekue opurahéi hag̃ua Jehovápe enterovete imba'eguasueterei ha 288 oĩva'ekue hikuái en total. Enterove ha'ekuéra ha taha'e imitãva térã ijedámave, ivaléva térã oñepyrũ ramóva oaprende ojapo sortéo oikuaa hag̃ua mba'épa otokáta chupekuéra ojapo. Aguyjemante, hermano. Pe porandu he'i, Mba'érepa iñimportánte japurahéi Jehovápe? Sí, hermana Ramona. Ñande jaadora Jehovápe japurahéi jave oñondivepa ha umi israelita g̃uarã ningo iñimportantete va'ekue opurahéi oadora hag̃ua Jehovápe. Ha David ai oiporavo va'ekue voi 286 levítico opurahéi hag̃ua pe témplope. Ha ko'ág̃a avei ñande japurahéi Jehovápe jahecha ha hag̃ua jahayhu chupe. Aguyjemante, hermana Ramona. Sí, Marta Teresa. Ha además umi cántico iporãiterei. Ha entonces mba'éicha ñande ikatu jaalava Jehová ñapurahéi hatã porã jepa. Porque ñande jahayhúgui ñande jajapo. Así que más que ñande voz vai japurahéi hatãva'erã. Upéichaite, aguyjémante, eh, hermana Clotilde. Ha he'i avei de que oheka, ojehekava'ekue eh, umi opurahéi porãva, ivaléva, ha oĩ hikuái 288 he'i en total. Péro upéi avei oĩmi oñepyrũramóva he'i, ha umíva apytépe oĩ imitãva ha ijedáva. Eh, upéva ohechuka ñandéve que iñimportanteiterei pe ñande purahéi, ndaha'éi eh, algunas personas-nte ikatúva purahéi, sino entero tuicháva ha imitãva avei. Ha péicha jahechuka Jehovápe ñamomba'eguasu ha jahayhuha chupe ko'ag̃aite peve. Aguyjémante hermana Clotilde. Eh, Ruth. Importante japurahéi Jehovápe péicha jahechauka hag̃ua jahayhuha ha ñamomba'eguasu chupe ha nañeimportanteguasúi hína japurahéi porãpa térã añete. Aguyjémante Ruth. Eh, sí, Ámbar. Sí, podemos practicar desde nuestra casa. Muchas gracias. Eh, hermana Marta, Martita. Martita Ramírez. Este, primera Crónica 25, yo he'i que eh, karai hérava Emma, Emma, o, o, omombe'u Davídpe Jehová mba'égua. Ha upéicha pe mensaje rupive David omombo'eguasu Ñandejárape ha kuarukarai avei ha obendeci chupe Ñandejára. Upéva ñandeguereko tres, siete era tres, tres gallinas. Ha ko'ã ta'ýra ha'e ombo'e oipora hag̃ua ojapo hag̃ua oadora péicha Ñandejárape. Oikuaa ha'ekuéra apytépe oĩ David levítagui. Ha péva iporã ñandéve porque jakopia porãiterei ojapóva porque ñañeha'ãrõ ñañeha'ãmbaitérõ Ñandejára Jehová ñandebendice. Aguyjémante hermana Marta Ramírez, el comentario. Hermano Ignacio. Sí, ha jahechákuri umi israelita aja opurahéi chupekuéra imitãva, ijedáva ha umícha. Ko'ág̃a rupi avei jahechakuaa organización-pe mba'éichapa oavansa ha ojepurahéi ymaveguaréicha. Ha la iñimportánteva hína jaikuaa que Ñandejára ha'e peteĩ Dios alegre. Entonces pe música rupive ñande jahechauka pe ñande adoración chupe g̃uarã. Upévare ha'e ndorahái en cuenta ñande porãpa o vai, pero iñimportante ñande jaadora chupe purahéi rupive. Aguyjémante hermano. Pe siguiente porandu he'i mba'eichagua oruguýpa retopa nde lectura-pe nepytyvõva nepytyvõ hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación térã ambue mba'e. Che hermana Janine. Che gusta 23, 32. Ohechauka oĩ levíta ojapo va'ekue tembiapo isensíllova ha ambue ojapo tembiapo ijojaha'ỹva, por ehémplo, ombo'évo Ñandejára léi. Kóva chembo'e, ñande avei ikatu ñakumpli heta tembiapo ñane kongregasión. Además de predikar, oĩ algúna taréa opavave ikatúva ohecha ha oĩ avei ñande ndajahecháiva. Péro Jehovápe g̃uarã opa mba'e jajapóva hese iñimportanteterei. Upévare ñande ha'e va'erã rresponsávle ha ñakumpli vy'ápe umíva. Aguyjémante, hermano. Sí, hermano Fulgencio. Ohechauka ñandéve pe 288 apytépe umi opurahéiva hína oĩ hína ijedáva, ivaléva, oñepyrũramóva ha oaprendéva hína. Así que ohechauka chéve hína iñimportantetereiha umi la pedi la purahéi. Quiere decir que japurahéi ramóramo, entonces ñeha'ãrã ikatu ñaaprende pya'e. Ha jaikuaáramo entonces jaikuaapa umi música ifacilvéta chéve hermana avei ñaensayáramo avei. Porque siempre oĩ cántico pyahu osẽva. Aguyjémante, hermano. Hermana Nora. Ah, justamente siguiendo un poquito la cuestión de la música, ¿no? Mba'éichapa, por ejemplo, Crónicas 23:5 he'i que David ombopukuaaiterei pe arpa, ha pe información ko he'i ha'e ivaleterei pe instrumento-pe. Ha también nos habla de mba'e mba'erãpa oservi ñande g̃uarã. He'i, primero ñamomba'eguasu Jehovápe, ha upéi ñande este, ñandepytyvõ, ñandepy'aguapy hag̃ua, ome'ẽ ñandéve esperanza umi letra rupive. Así que emocionalmente ja'ekuaa ojapo porã ñanderehe, como David, por ejemplo, ombopu pe arpa okalma hag̃ua pe la locura de Saúl, dice, ¿no? Así que péa he'ise que ñande g̃uarã pe cántico iñimportanteiterei porque ojapo porã ñane korasõme ha ñane akãme avei. Aguyjémante, hermana. Sí, hermana Luisa. El primero de Crónicas 23, 6, hoy chembo'e Jehová ha'eha peteĩ Dios de orden. Oipota avei ipueblo oiko por orden y por arreglo. Ha che como parte de su organización rorrespetava'erã pe orden teocrático oĩva. Upéicharõ, avy'áta ha oho porãta chéve ha avei oĩta py'aguapy congregación. Aguyjémante, hermana. Sí, hermanita. Ahí, hermanita Guarín. Primera Crónica 23, 31 chembo'e ikatuha avei ajapo heta mba'e Jehová rehehápe. Chemitãramo jepe, por ejemplo, Salónpe aayuda pe limpiésape ha akuida namongy'áiva. Upéicha aayuda avei umi ermáno omba'apóvakuéndi ápe Salónpe. Aguyjémante enterovéape pende participación. Gracias, mante, hermano Felipe. Ñanepytyvõ ko tema. Ha enterovéva ko'ã comentario peme'ẽva. Ko'ág̃a jaguereko pe oportunidad ñahendu peteĩ porción de lectura okorrespondéva ko semana peguarã, péva ha'e primero de Crónicas 23, 21 al 32. Hermano Cristian Ramírez. Merarí ra'ykuéra ha'eva'ekue Mahli ha Musí. Molí ra'ykuéra ha'eva'ekue Eleazar ha Quis. Upéi Eleazar omano, ha'e ningo ita'ýra va'ekue kuña memete. Upémarõ iparientekuéra Quis familiare omenda hesekuéra. Musí ra'ykuéra ha'eva'ekue Mahli, Éder ha Jeremot, en total tres oĩva'ekue hikuái. Ko'ãva ha'e va'ekue Leví familiare asegún mávapa ituakuéra ypykue. Umi omyakãva ituakuéra ypykue familiarépe chupekuéra oanota va'ekue mboýpa oĩ en totál ha mba'éichapa héra. Ha'ekuéra oñenkarga va'ekue pe traváho ojejapóvare Jehová rógape, oñeanota umi orekóvape veinte áño guive. David ningo ha'e va'ekue Israel Jára, Jehová ome'ẽma py'aguapy ipuévlope, ha ha'e va'ekue oikóta Jerusalénpe pára siémpre. Avei umi levita natekotevẽmo'ãi oguerova pe tavernákulo ha ni peteĩ umi tembiporu ojeporúva ojeadora hag̃ua Ñandejárape. Ha oñeanota umi levita orekóvape veinte áño guive, upéva hína pe última kósa David omanda va'ekue ojapo hag̃ua. Ha'ekuéra oipytyvõ va'erã Aarón ra'ykuérape ojapo hag̃ua umi traváho oĩva Jehová rógape. Oenkarga hikuái umi korapýre, umi komedór rehe, avei oñemopotĩ hag̃ua kompléto umi mba'e sagrádova ha ojapo hag̃ua oimeraẽ ótro traváho tekotevẽva ojapo Ñandejára tee rógape. Ha'ekuéra oipytyvõ ijapo hag̃ua umi pan oñemoĩva yvy ári. Oprepara hikuái pe arína iporãvéva ojejapo hag̃ua pe ofrénda de semílla, umi pan ipererĩ asýva ndorekóiva levadúra, umi tórta oñembojy va'ekue vandéhape, pe mása oñembojehe'a pyréva aséitere ha avei omedi ha opesa va'erã opa mba'e. Ha'ekuéra oñembo'y va'erã káda pyhareve oagradese ha omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Péicha avei ojapo hikuái káda ka'aru. Ha'ekuéra siémpre oipytyvõ ojejapo hag̃ua umi sakrifísio ojehapýva ojeofreséva Jehovápe, taha'e sabadokue, jasy ra'y jave ha ojejapo jave umi fiésta itiempoitépe he'iháicha pe léi. Ha péicha ojapo hikuái kontinuadoite Jehová renondépe. Ha'ekuéra okumpli avei pe rresponsavilida orekóva pe tavernákulo, pe lugár sántope ha umi iñermanokuéra Aarón familiare ojapóvo umi traváho oĩva Jehová rógape. Gracias, mante, hermano Cristian, por ahí pe lectura. Pe lección 5, ñane folleto ñambo'e por abeja he'i lo siguiente. Lección 5 he'i elee oĩhaichaite he'i. Mba'épa he'ise? Elee jave epronuncia porã va'erã umi palabra he'i. ¿Verdad? Así que, bueno, mba'éichapa ikatu rejapo? Bueno, ejeprepara porã va'erã. No hay otra manera. Si vemos lo que he'i primera de a Timoteo capítulo 4, versículo 13, dice, Aguaje meve, reñeha'ã meme va'erã relee opavave renondépe. Emokyre'ỹ ojapo hag̃ua iporãva ha'e porombo'e. Así que reñeha'ã meme va'erã relee. Es la única manera. Si nos esforzamos, leemos y hacemos una práctica, bueno, fácilmente lo haremos avei delante del público en la predicación avei. Ajépa. Muy bien, y por ahí te leí. Gracias, Cristian, por este reemplazo. Muy bien, péicha hermano-kuéra ñamohu'ã hína pe primera sección ñande aty, sección Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ko'ág̃a jahejase pe segunda sección ñambo'e porãve hag̃ua. Pero para esto jahechami pe video ha upéi jajapóta algunas porandu. Mba'eteko, roinvitaséngo peteĩ rreuniónpe jagueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ko rreunión iñimportanteterei hína. Ko invitasiónpe retopáta moõ ha mba'e órapa ojejapóta. Una semána ánte oĩta avei peteĩ diskúrso espesiál. Iporãiterei. Así que mba'épa nepytyvõta repilla hag̃ua resegítapa reñemongeta hendive térã nahániri? Mba'e nde repensa, hermano Fulgencio? Orresponde lája pe amo de casa ningo tuicha heta mba'e ikatu he'i ñandéve. Ikatu ohechauka ñandéve oñeinteresaha térã nahániri. Ha upéva jarekórõ en cuenta, entonces, claro, ikatúta jahecha upépe mba'épa jajapóta siguiente. Hermana Marta Desi. Upéva añetete pe amo de casa añete odepende. Por ejemplo, oĩ distinto amo de casa, oĩ, oĩ distraído, oĩ negocio, entonces ñande japilla o, o atraepa chupe o nahániri. Iporãiterei. Así que bueno, jahechami pe segunda parte del video. Gracias. Gati piko péa? Si, ahechaukase ndéve peteĩ vidéo mbykymi oexplikáva mba'érepa iñimportantete ko rreunión. Bueno. Eñeimahinamína mba'éichapa jaikóta oparupiete oĩramo paz ha trankilida, ndaipóriramo sufrimiénto, oĩramo hi'upy enterovépe g̃uarã ha enterovénte hesãiramo. Ikatu. Ikatúne piko algún día jaiko péicha? Si, Jesús rupive ikatúta. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári ha omano enterove rehehápe. Pe pyhare omano mboyve, Jesús ojerure va'ekue ojegueromandu'a hag̃ua isakrifísio. Ha'e he'i va'ekue, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Ko múndo tuichakuére hetaiterei persóna oñembyatýta hína ogueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ore testígo de Jehová, roipotaiterei reju ne hentekuérandi jagueromandu'a hag̃ua pe sakrifísio ojapo va'ekue Jesús. Upe rreuniónpe oñemombe'úta mba'érepa iñimportantete isakrifísio ha umi mba'e porã ikatúva rehupyty upéicha rupi. Eikuaasevéramo mba'épa ombo'e la Biblia kóva ha hetave témare, ikatu eike jw.org-pe. Hi'ãite chéve reho. Oĩma. Añe'ẽmíta che familia-ndi. Ikatu hína roho. Che réra Ever. Ha che Luis. Ótro ajúvape ikatu ahechauka ndéve la Biblia rupive mba'érepa Jesús omano va'ekue. Ndéiko reĩ voi ko'ã órape? Iporãiterei ko video, ajépa? Así que peteĩ demostración ñane trabajo estos días, ¿no? Avei algo que tenemos que tener en cuenta, por ejemplo, en la sección ñañemongeta hag̃ua la gente, ¿no? He'i un, algo michĩmi, ¿no? Entre paréntesis, eme'ẽ chupe peteĩ invitación impresa térã emondo chupe por mensaje. Bueno, ahora ko'ẽrõ, este, pondremos en la en el Ñasẽ Hag̃ua Japredika también la, la versión electrónica de la invitación. Y utilicemos la, esta, esta invitación. ¿Por qué? Porque sa'i la kuatia. Así que poquita invitación tenemos. Así que vamos a tratar de usar también las invitaciones electrónicas, ¿no? Y a ver si la persona muestra interés, ¿qué podemos hacer con la persona que le mandamos por WhatsApp la invitación? Como vimos en el video, la misma situación. Hermano Fulgencio. Podemos, ikatu jajerure chupe número de teléfono, contacto, ikatu, bueno, como oĩ teléfono porque ñamondo chupe pe información. Entonces, ya chupe estudiase la Biblia. Exacto. Inclusive podemos volver a hacer la revisita antes de la conmemoración. Ndaipóri problema. Y le recordamos que el 4 de abril tendremos la conmemoración de la muerte de Jesús. Cada vez le compartimos también el video. Así que, y por ahí tenéis. Pero ahora veremos un ejemplo práctico de cómo podemos invitar a la conmemoración. Así que escuchamos a la hermana Karina Garay con el ayudante Kevin. Mba'éichapa? Porã nde. Porãiterei avei. Ko ka'arúpe ningo sapy'aitemi rokomparti, roinvita vecino-kuérape peteĩ reunión iñimportantetereívape g̃uarã ha roinvitase avei nde ha ne familia-pe. Ah, añete. Ha mba'e rehegua piko? Ha ko reunión ningo hína ha'e pe jagueromandu'a hag̃ua pe Jesús omano hague ha'ára. Ah, ore cristiano. Iñimportante upéva ajépa porque Jesús voi ningo omanda va'ekue ñandéve jagueromandu'a hag̃ua ñemano. Upévare ore entero testigo de Jehová roinvita hína la gente-pe ikatu hag̃uáicha jagueromandu'a ko reunión. Ha pe aguereko chendive la invitación. Ojejapóta hína ko áñope, martes 4 de abril a las 6:30 hora. Iporãite upéva. Ha iporãta rohóramo. Upeichaite rovy'aitereíta ndaikatúramo peju, porque Jesús mismo ñaneinvita va'ekue jajapo hag̃ua ko tembiapo iñimportantetéva. Por ejemplo, ápe oĩ voi citado Lucas 22:19 ha'e he'ihápe ñandéve, Peseíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua che rehe. Ha ante avei, ko 4 de abril mboyve, domingo 2 de abril ojejapóta avei peteĩ discurso iporãitereíva. Hérava natekotevẽi rejepy'apyeterei ne renonderãre. Así que eñeinvitado nde ha ne familia. Kóa ha'e la invitación. Gracias mante. Añe'ẽta che familia ndi roho hag̃ua. Arovy'aitereíta ikatúramo ndapeju upéicha. Ha ikatúpa antes ahasa ahechauka ndéve peteĩ video mbykymi ohechaukáva mba'éichapa pe Jesús sacrificio tuicha ñanebeneficiaha? Sí, jahechami katu. Mañami. Mba'épa ñapensa hese? Ah, iporãiterei, ñanemokyre'ỹ voi jahasa hag̃ua. Ajépa upéicha. Ha entéro mba'e jahecháva ko vidéope, ko'ẽrõitéma oñekumplíta gracias que Jesús omano ñanderehehápe. Upévare mba'épa ore ág̃a otra semana rojúramo ha jahecha avei oñondive la Biblia rupive mba'érepa tekotevẽ va'ekue omano Jesús. Dale, poha'arõta. Mba'éichapa nde réra? Kevin. Che Karina, un gusto Kevin. Jajoecháta otro día upéicha. Jajoecháta. De demostración, ajépa. Así que ahí vimos un poquito cómo prepararnos para la invitación, ¿no? Y pe lección 11, he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹ. Ajépa. Así que mba'épa he'ise, eñe'ẽ va'erã kyre'ỹme emokyre'ỹ hag̃ua avei umi nerendúvape. Esto es lo que hizo Karina, ¿no? Bueno, y se cita Hechos capítulo 18, versículo 24 a 25. He'i que peteĩ judío hérava Apolos, ha'e ningo peteĩ kuimba'e iñe'ẽkuaáva ha oikuaa porã Ñandejára ñe'ẽ. Así que peteĩ persona ikyre'ỹeterei oñe'ẽ ha'e oporombo'e. Así es que, bueno, peteĩ ejemplo porã. El entusiasmo que le pongamos a la invitación va a hacer que la persona quiera venir o no. Térã no. Ajépa. Así que, iporãiterei pe demostración. Ko'ág̃a jaguereko pe oportunidad ñahendu pe discurso oguerekóva ko tema, Mba'érepa umi cristiano oĩva'erã organizado? Ñahendumína hermano Ignacio Bovary. Mba'érepa umi cristiano oĩva'erã organizado? Bueno, porque ñaiméramo organizado añoite ikatúta jajapopa ñande trabajo. Jahechamína mba'épa ñande rembiapo. Upévare jaleemína chendive Mateo 24, 14. Mateo 24, 14 he'i. Ha umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári. Upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Jesús omanda va'ekue isegidorkuérape opredika hag̃ua ko yvy tuichakuére. Añetehápe hetaiterei ñande traváho. Ha ikatu hag̃uáicha jajapopa, tekotevẽ ñañeorganisa porã. Upévare tekotevẽ jasegi umi instruksión oñeme'ẽva ñandéve, jaapoja umi arréglo ojejapóva ñane kongregasiónpe ha ni mba'evéicharõ nañañemoha'eñói va'erã. Proverbios 18, 1 he'i, He'i voi, umi oñemoha'eñóva opensa ijehénte ha ojapóvare ohechauka naiñaranduiha. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo ñañemoag̃uive hag̃ua ermanokuérare ha ifasilve hag̃ua ñandéve jasegi umi instruksión ñaime hag̃ua organizado? Upévare jahekamína chendive Hebreos 10, 24 ha 25. Hebreos 10, 24 ha 25. He'i. Ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ japorohayhu, japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Oiméramo jepe ojepokuaáva ofalta meme rreunionhápe, ani ñande jaiko jafalta, síno ñañomokyre'ỹva'erã. Jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitémaha. Peichaite hermano-kuéra, jajúramo reunionhápe, no solo ikatúta ñañoanima, ñañomokyre'ỹ, sino ikatúta jarrecibi pe instrucción mba'éichapa ikatu ñandekatupyryve predicación-pe ha péicha ñakumpli ñande objetivo ñamosarambívo hína pe marandu porã ko yvy ape ári. Avei ñane reunionkuérape ñande ayuda jasegi hag̃ua ñaime peteĩ ñe'ẽme ha en unida. Péicha ikatúta ñañeñandu pe salmístaicha oskrivírõ guare Salmo 133, 1. Jahekamína chendive. Salmo 133, 1 he'i. Emañamína, ajépa iporã ha igustoite umi ermáno oiko porãrõ oñondivepa peteĩ famíliaicha. Ñañeha'ãmbaitékena ñaime hag̃ua en unida ha peteĩ ñe'ẽme, jasegi umi gía ha instruksión jarresivíva rreunionhápe. Jajapo ikatúva guive ñamosarambi hag̃ua pe marandu porã de fórma organisáda ha ni mba'evéicharõ nañañemoha'eñóiva'erã. Péicha ikatúta jahupyty entéro vendisión Jehová Ñandejára orekóva ñandéve g̃uarã, he'iháicha Salmo 133, 3. Jaleemína chendie pe último texto. Salmo 133, 3 he'i. Avei ojogua pe ysapy oúva Hermóngui, oguejýva umi montáña oĩvare Siónpe. Jehová odesidi odesidi upépe ovendesitaha umi persónape. Ome'ẽta chupekuéra jeikove opave'ỹva. Ñaiméramo organisádo, Jehová ñanevendesíta ha ikatúta jaikove pára siémpre. Gracias, mante, hermano Ignacio, y por ahí te leí por parte de ahí. Ha pe lección 14, ñane folleto ñembo'e porãve hag̃ua, he'i emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Así es que, mba'épa he'ise? Bueno, eipytyvõ va'erã umi nerendúvape oentendepaite hag̃ua umi mba'e iñimportánteva rembo'eséva nde diskúrsope ha mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi. Ajépa? Así que mba'éichapa ikatu rejapo? Bueno, eikuaa va'erã mba'épa rehupytyse. Ajépa? Peteĩ objetivo. Ha avei otro punto, emyesakã porã nde discurso, cada tema. Ha finalmente umi mba'e iñimportantevéva isencillo ha oentendévare. Ajépa? Umi consejo práctico que le podemos dar, ¿no? Así que gracias, mante, hermano Ignacio, y por ahí te leí, Ñamohu'ã avei pe segunda parte, en sección ñambo'e porãve hag̃ua, así que ko'ág̃a jahejase pe siguiente sección, Jaiko cristiano teéicha. Pejapo hag̃ua upéva iporãveháicha ikatu oñondivepa japuraheimi pe purahéi 101 oguerekóva ko téma Jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽ. Thank you. ko purahéi, ajépa. Ko'ág̃a jahechami pe sección mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ oiko jave peteĩ desastre. Mávapa oleese Segunda Timoteo capítulo 3, versículo 1, la parte A. Peteĩ lector. Lectora. Segunda Timoteo capítulo 3, versículo 1, la parte A, hermano Felipe. Tres, uno, la parte A. Péro eikuaa, eikuaáke umi ára pahápe, pe situasión ijetu'úta ha ipeligrosóta. Exactamente. Muy bien. Así que ko'ág̃a rupi py'ỹivéntema oiko umi desastre natural ha desastre de todo tipo. Ajépa. Así que, ¿cuál debe ser nuestra actitud frente a esto, no? Quizás este, vemos un desastre y ¿cuál es lo correcto? Dejamos la familia, la corremos todo a su lugar. Ha mba'e actitud. Jaguereko, según el tema, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ oiko jave peteĩ desastre. Mba'e actitud ñande jaguereko. Hermana Marta dice. Ah, de actitud de tranquilidad, pero upéva jareko hag̃ua upéva ñaiméma organizado antes de Exactamente, exactamente. He'i el párrafo, tekotevẽterei oñeorganiza porã umi mba'e ojejapótava oñepytyvõ hag̃ua umi ohasa asýva. Así que pe cuerpo gobernante, ¿qué medio tiene o qué instrucciones ha dado? Según este párrafo. Hermano Fulgencio. Ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ pya'e umi pe cuerpo gobernante o peteĩ departamento de labores de socorro. Ha péape departamento omba'apo hína umi anciano-kuéra ndi entero umi congregación oĩva ko mundo tuichakuére. Exacto. Muy bien. Así que, ¿cuál es el procedimiento según el párrafo 2? ¿Sí? Umi hermano iba ko departamento, ¿qué procedimiento sigue? Hermana Nora. Ah, puede porã oñecomunica umi anciano oĩva pe lugar-pe oikohápe desastre. Exacto. Lo mismo que pasaba con el COVID. ¿Verdad? Los cuerpos de ancianos le informaban al superintendente viajante, ha upéi él, este, él informaba a la ciudad. ¿Verdad? ¿Y cuál es el objetivo de que esto sea así? Hermana Etelvina. Ha'ekuéra oñecomunica al anciano, ha anciano-kuéra ohecháva en este caso ikatúpa ha'ekuéra antes ha localmente oñesoluciona las cosas ha ndaupéichairõ entonces avisarã ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oenvia pe manos capacitados ya chupe ha la ayuda necesaria ikatu hag̃uáicha oipytyvõ. Exacto. Y por ahí, por ahí. Hermana Clotilde. He'i avei de que pe sucursal onombra unos cuantos hermanos ikatupyrývape odirihi hag̃ua pe labor de socorro. Ha ko'ã hermano ojerure voluntario oipytyvõ hag̃ua. Ha avei oñedona hag̃ua algunas cosas térã ikatu ojogua la oñekotevẽva ha ojerreparti según la necesidad umi desastre oiko jave. Exactamente. Y el párrafo 3, he'i que mba'e provecho ohupyty con este sistema. ¿Y qué pasa si no se sigue de manera organizada? ¿Cuál es el resultado? Hermano Cata, Pablo Cata. Esto puede evitar que, se, que los esfuerzos y también que haya confusión, ¿no? Y que se desperdicie también dinero y material. Por eso hay que prestar mucha atención cuando se da el informe de qué es lo que tenemos que hacer nosotros como publicadores, ¿no? Porque tenemos que aseverarnos, sino aguardar en nuestro lugar y esperar a directrices. Bueno, eso lo vamos a ver. Exacto, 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 muy bien, y por ahí te leí. Así que, pero hay algo que todo el tiempo podemos hacer, que esto lo tenemos que tener en cuenta. Constantemente lo podemos hacer. ¿Qué es? Porque ¿de dónde salen las, este, los fondos para ayudar a los hombres? Hermana Ana. Siempre. Perdón. Siempre ñanemandu'a va'erã ñacontribui hag̃ua porque ñane contribución rupive las sucursales ikatu ojogua medicamentos que ñande ndajaikuaái mba'eichagua medicamento-pa oñekotevẽ upépe o mba'e cosa más. Entonces ñane contribución rupive ojejapo upéva. Así que nañanderesarái va'erã upéva. Exacto. Y no te que esperemos a que haya un desastre para contribuir en la caja de jw.org, que es la primera de este lado. ¿Sí? De este lado. La segunda es para los gastos de la congregación local. La primera de este lado, si no me equivoco, no, al revés, perdón. Perdón, es la de aquel lado es la de jw.org y la de este lado, congregación. Bueno, así es que no, natekotevẽi y esperar a que haya un desastre natural para poder contribuir en JW, sino constantemente. ¿Por qué? Porque el cuerpo gobernante echa mano de ese dinero que está allí en esos fondos para ayudar a otros hermanos y quizá en otro momento nos puede tocar a nosotros. ¿Y de dónde van a salir los fondos para ayudarnos si pasa algo? ¿Qué les parece? La sucursal, ¿cómo actúa según usted el otro lado? Hermano Fulgencio. Es importante jareko en cuenta péva hína porque natekotevẽi ñande jajepy'apy jaha ñame'ẽ plata pépe térã amo, sino más bien jaheja pe sucursal pegua pe comité de socorro ojapo upéva. Porque a lo mejor ha'ekuéra oikuaa porãve moõpa oñepyrũta omba'apo mápepa oipytyvõta, porque oñeinformapaite chupekuéra pe la oikóva. Así es que jaheja ha'ekuéra tomba'apo, oñeipytyvõ guei chupekuéra. Sí, correcto. Jahechami un último texto, ha upéi jahechami pe video, pero Hebreos 13, 16, para que lo tengamos en cuenta siempre, ¿no? Hebreos 13, 16, mávapa olee, hermana Alicia. Avei penderesarái pejapo va'erãha iporãva ha pekomparti va'erãha la peguerekóva pende rapichakuérandi. Ko'ã mba'e ningo peteĩ ofrénda Ñandejárape g̃uarã ha ombovy'aiterei chupe. Y por ahí por ahí. Así es que mediante nuestras donaciones podemos constantemente ayudar a nuestros hermanos que pasan por desastres. Y avei, ha oimérõ ñande voi jahase ñaipytyvõ ikatu ñacompleta pe solicitud voluntario local de diseño y construcción DC50 con nuestras características, nuestro trabajo que sabemos hacer. De esta forma, si es necesario, rápidamente la sucursal puede contactarnos por la bandeja de entrada y puede utilizar. Pero jahechami pe video ha upéi jajapóta peteĩ porandu. Sarambi oiko pe siudápe, umi puénte umía ho'apa ha pe y oraha heta óga oĩ va'ekue pe rrío kóstare. Rojepy'apyeterei kuri ore ermanokuérare ha roikuaase oĩ porãpa hikuái. Upévare roñe'ẽ umi ansiáno upepeguándi ha ha'ekuéra he'i oréve enterove ermáno oĩ porãha. Pya'e voi roñekomunikáma umi ermáno upe sirkuitopeguándi ha sapy'aitépe ojeguerukáma haimete 1500 kílo hi'upy. Peteĩ kuñakarai ijedáva, ohechávo oĩha heta hénte omopotĩva hína ore róga, oporandu, Mba'éreiko oĩ hetaite hénte nde rógape? Ha'ekuéra piko oiko mba'e penendive? Nahániri, ha'ekuéra ningo ore ermáno ha ore ermanakuéra. Ore ningo testígo de Jehová. Héẽ, péro avave che iglesiapegua ndoúi chepytyvõ, ni esẽ hag̃ua che rógagui jepe, ni oñemopotĩ hag̃ua. Upépe rohechakuaavéntema ha'eha peteĩ priviléhio jareko ñane ermanokuérape. Oikóramo jepe ko'ã mba'e ore siudápe, Jehová puévlope roime porã, pórke roĩ oñondivepa. Ndorodudái ni michĩmi Jehová oreipytyvõha ha oĩha orendive. Así que rehechávo la ojapo umi testigo Brasil-pe, mba'épa la opokovéva nde? Sarita. La opokovéva va'ekue che rehe mba'éicha mba'éichapa umi ermáno iguápo ombopotĩva umi ermánope hogakuéra. Eh, a ver, a ver. Che rehe opoko mba'éichapa umi ermáno pya'e oajuda ome'ẽvo umi alimento ha ropa. Exactamente, hermano Fulgencio. Ahechakuaa mba'éichapa iporãiterei pe arreglo oĩ rupi hína 1500 kilo rupi alimento oñeme'ẽ ha y avei la héntepe oñeipytyvõ hag̃ua. Ojekuaa upépe pe Comité de Socorro mba'éichapa omba'apo porãiterei ha upéicha hína la ñane contribución oĩ porãramo ha'ekuéra oipuru hendapete. Así que a pesar de que puede haber cualquier tipo de sarambi en el mundo, ya sea desastre natural, guerra o cualquier tipo de situación, como dijo la hermana, nosotros nos mantenemos siempre unidos. ¿Está bien? Muy bien. Así que, ko'ág̃a jahechami siguiente tema. Sábado 11 de marzo guive, ñaporoinvitáta conmemoración da. Hermano Kevin Garay. Bueno, og̃uahẽ pe momento ñañepyrũ hag̃ua ñainvita pe conmemoración. Ko'ẽrõ sábado oñepyrũta pe campaña ko yvy tuichakuére. Ha eh, ja jarrepasamína pe interesante invitación jaguerekóva ko áñope jaipurútava. Ha hína kóva. Normalmente jadobla mbytépe en la invitación. Pero ko'ág̃a ou upéicha en forma de tratado vertical, jahechahaguéicha pe video-pe avei pe hermano péicha opresenta la, la invitación. Ha jepiveguáicha oguereko pe título, pe año, ipype oguereko la dirección, moõ ha mba'e hórapa, avei pe tema oguerekóva pe discurso especial, ha avei pe conmemoración día ha hora. Añetehápe iporãiterei ñane invitación, ha oñemenciona haguéicha ndaha'éi la jaguerekóva hetaiterei invitación. Upévare ndaha'emo'ãi jajapóta la campaña como años anteriores, que jaheja oimehápe la invitación. Sino jahecha haguéicha pe video, pe video mba'éicha ikatu ñapresenta pe invitación, jahecha que pe hermano ome'ẽ pe ogajárape ipópe, hógape. Ajépa, ome'ẽ chupe ipópe la invitación ha avei ohechauka chupe pe video. Bueno, ñañeha'ãta ñande avei jajapo péicha. Mba'érepa? Porque oje'e haguéicha, péva ha'e la forma gente-kuéra oguereko hag̃ua interés ou hag̃ua pe conmemoración. Sa'i lento ointeresáta chupe otopáramo medio dobladopa itejidokuápe la invitación. Pero sí ointeresavéta chupe kyre'ỹme ñande ñame'ẽramo la invitación ipópe, jahechaukáramo chupe peteĩ video ha ñañemongeta hendive. Upévare ñatoma va'erã tiempo ikatu hag̃uáicha ñainvita. Ndaha'éi va'erã pya'e pya'e ajepe, sino jajeasegura rire oñe'ẽha guaraníme, bueno, ñapresenta pe invitación, jahechauka chupe la fecha, la hora, ñeha'ã jahechauka la video ikatúma guive ha upéi ñame'ẽ chupe pe invitación ipópe. Ha añetehápe heta arreglo ojejapo ñane congregación-pe ikatu hag̃uáicha osẽ porã ko'ã mokõi arreglo especial jarekóva. Por ejemplo, pe arreglo principal ojejapóva hína pe discurso especial peguarã ha'e pe cambio de hora. Ko'ág̃a peve jaguereko la reunión a las 9. Pero mba'érepa ñakambiáta a las 10 upe día guive? Porque ikatu umi gente ouséva oiko mombyry, térã ikatu umi gente ouséva ndojepokuaái opu'ã voieterei domingokue porque ha'e pe día opytu'úva. Entonces ndaha'éi ñandéicha ojepokuaáva siempre ou las 9 la reunión-pe. Entonces pe domingo 2 guive jaguerekóta la ñane reunión a las 10. Así que pe arreglo más significativo ojejapóva hína, ha'e hína pe cambio de horario para la discurso especial. Domingo 2 de abril a las 10 de la mañana. Upévare, ojejapo avei otros arreglos, no? Mba'éichapa oñeorganizáta pe reunión. Ojejapoháicha jepi voi. Jahechahaguéicha angete. Oĩ todo de manera organizada. Mávapa oñatendéta sonido, acomodador, ikatu hag̃uáicha orrecibi ñane invitadokuérape amo puerta guivéma voi. Avei ojejapo hína umi arreglo ikatu hag̃uáicha jakubri ñande territorio. Hetaiterei ñande territorio ha ñande ñande sa'i. Pero nda'aréi ojelee haguéicha pe carta oĩ peteĩ campaña especial umi idioma-pe g̃uarã, ñande idioma, idioma guarani. Entonces oúta heta hermano ñande visita, heta congregación-gui. Más o menos 60, ¿no? 30, 30, bueno. Pero ikatu oñesumave. Ko'ag̃aitéramo 30 rupi, oĩma confirmado que oúta ñaneipytyvõ, ñainvita hag̃ua. Así que jarrecibíta heta ayuda. Upévare ojeprepara de manera organizada pe territorio oñemba'apo hag̃ua, oñekomenta haguéicha hína, jaaprovechákena umi salida, ñañeha'ãkena jaapoja, ikatumiháicha, añetehápe péicha jajapóramo, ikatúta ñainvita hetaiterei ñande rapichakuérape. Así que jahechaháicha ñaime muy ansiosa, ajépa. Pero oñeme'ẽta ñandéve la ñane invitación-rã, opa rire reunión, ha peteĩ detalle, ¿no? Cada publicador ikatúta ogueraha 25 invitaciones, por lo pronto, porque ofalta gueteri oñeimprimive hína, ha umi precursor regular ikatúta ogueraha el doble, ikatúta ogueraha 50. Así que péva ha'e pe forma ojeorganisatahápe hína pe campaña. Así que muchísimas bendiciones enterovépe, che hermano-kuéra. Jaháke hese ñane campaña oñepyrũva ko'ẽrõ, sábado 11, ñainvita hag̃ua Conmemoración. Iporãiterei hermano Kevin, emoakã porãiterei kóva opa. Ko'ág̃a jaguereko pe oportunidad japarticipávo pe estudio bíblico congregación pegua, kóva ko parte peguarã hermano Fulgencio Fretes ha Miguel Deza, lector. Jaguereko pe lección 39. Mba'épa he'i Jehová pe tuguýre? Péva ha'e peteĩ tema jakonsideráta oñondivepa. Así que el hermano Miguel oleemíta ñandéve pe primera entrada de información ha upéi pe punto número uno avei. Pe tuguy ningo iñimportanteterei porque según ndaikatúi jaikove ha Ñandejára ha'e peteĩ ñande creador, orekó derecho he'i ñandéve mba'éichapa ojepuru va'erã pe tuguy. Mba'épa he'i Ñandejára pe tuguýre? Ikatúpa ojepuru ojejapo hag̃ua transfusión? Ha mba'épa ereko va'erã en cuenta edesidi porã hag̃ua ko'ã mba'épe? Jehová he'i va'ekue isiervokuéra yma guarépe, Umi mba'e oikovéva rekove oĩ hína tuguýpe. Jehovápe g̃uarã pe tuguy orrepresenta hína la vida, ha ñande rekove ha'e rupi peteĩ rregálo sagrádo oúva Ñandejáragui. Ikatu ja'e pe tuguy ha'eha avei álgo sagrádo. Así es que jahechávo entonces ko información jahechakuaa mba'éichapa pe tuguy iñimportanteterei Ñandejárape g̃uarã. Ha mba'e autoridad oreko hína Jehová pe tuguýre. Hermana Fretes. Jaikuaa de que Jehová ha'eha ñande creador ha oreko derecho he'ívo ñandéve mba'éichapa ikatu jaipuru pe tuguy. Muy bien. Upévare ág̃a ko información-pe jahecháta mba'épa he'i Ñandejára ko pe témare, pe tuguy reheve ha mba'épa ikatu, mba'éichapa ikatu ikatúpa ja'u térã ñamoĩka pe tuguy ñandejupe. pe transmisión rupive térã mba'épa otra cosa ñande ikatu jaguereko en cuenta pe tema. Upéva ñaanalisáta jahakuévo hína ko parte. Ha mba'épa Jehová opensa pe tuguýre? Número 1. Uriel. Muy bien. Sí. Entonces, ñande jahechava'erã como sagrado ñande rekove ha pe hermana Nora. Ha'éngo pe iñe'ẽme ohejavoi ñandéve claroite he'iha he'iháicha Levítico, no? He'i umi mba'e oikovéva rekove oĩ hína huguýpe. Así que Jehovápe g̃uarã péa iñimportanteterei ha ñandéve este péicharã avei. Muy bien. Upévare jahecháta mba'e léipa ha'e omoĩ ra'e ymaite guive párrafo 2-pe ñahe'ẽcháva. Kuéragui ou ou ha orrepeti jey ko mandato umi israelita. Tiempo, tiempo rire he'i avei upéva umi cristiano-pe pe cuerpo gobernante rupive, Pesegíkena pemboykete pe tuguy. Mba'épa he'ise ñamboykete va'erã pe tuguy? Ñantende hag̃ua upéva ikatu ñamoĩmi peteĩ ejemplo. Epensamína peteĩ doctor he'íva ndéve ndovaleiha re'u bebida. He'isépa upéva ikatuha he'u umi tembi'u orekóva alcohol térã ejagarrátapa emoĩka ne véna rupi? Ni mba'evéicha. Upéva ningo naisentidomo'ãi. Upéicha avei Ñandejára omandávo ñandéve ndovaleiha ja'u tuguy, he'ise avei ndovaleiha ja'u umi animal ndojehuguyva'ekue rokue térã peteĩ tembi'u orekóva tuguy. Oĩ avei heta tratamiénto tuichaiterei ojavýva la Biblia he'ívante. Umíva apytépe ojepurúramo tuguy ojejapo hag̃ua transfusión, térã ojepurúramo peteĩva umi cuatro párte iñimportantevéva orekóva pe tuguy, hérava glóbulo rojo, glóbulo blanco, plaqueta ha plasma. Péro oĩ avei tratamiénto oñemoĩríva noñemoĩriva katuete Ñandejára he'ívare. Por ejemplo, ojejapo hag̃ua algúno pohã ikatu ojepuru umi fracciones sanguíneas, ha'éva pe párte michĩetereíva oñeguenohẽva umi glóbulo rojo, glóbulo blanco, plaqueta térã plasma-gui. Ha oĩ avei ótro tratamiénto ojepuruhápe pe persóna roguejete voi. Ikatúpa jaasepta ko'ã tratamiénto? Upéva káda únomante jadesidi va'erã. Gracias, mante, hermano, de lectura. Ha jaleemína Génesis 9:4 ha Levítico 17:10. Amoite ñahendumíta Clarape Génesis ha Levítico oleéta hermana Candelaria ha Hechos 15, 28 ha 29 oleéta ñandéve Felipe. Ñahendumi. Aníke pe'u umi animál ro'okue huguy reheve, pórke huguy orrepresenta hína hekove. Bien, gracias. Ha peteĩ kuimba'e israelita térã peteĩ extranhéro oikóva pende apytépe ho'úramo oimehaichagua tuguy, che arrechasáta chupe ha ojejuka va'erã pende apytégui. Siguiente texto. Pórke pe espíritu sánto orepytyvõ rohechakuaa hag̃ua natekotevẽiha remoĩve pende ári kárga, síno ko'ã mba'e tekotevẽvante. Pesegíkena perrechasa umi mba'e ojesakrifikáva umi dios ra'angápe, pemboykete pe tuguy, ani pe'u umi animál ojejuvy va'ekue ro'okue ni penderekovai. Perrechasaitéramo ko'ã mba'e oho porãta peẽme. Salúdo peẽme g̃uarã. Aguyje pende lectura-kuérare ha porandu mba'épa oproivi Ñandejára. Amoite, hermana Marta. Ha oĩ esa varios textos de la Biblia, por ejemplo, Génesis he'i ñande, aníke pe'u tuguy, Levítico, ani pe'u tuguy avei, ha pe Hechos-pe avei he'i. Así que ántema oĩ Jehová he'ígui ndovaléi ja'u la tuguy, así que oĩve. Bien, hermana Etelvina. Katu oñepensa, no, que la ley ojavorýma hague, o sea que ndovalevéimaha la ley mosaica. Pero sin embargo, después de que oñeforma la congregación cristiana, el cuerpo gobernante avei he'i chupe la tuguy ndoje'usaiva'erãha. Entonces, oaplika en el tiempo-pe. Muy bien. Muy interesante ko'ápe jahechakuaa pe texto de Génesis 9:4 oñeme'ẽrõ guare pe ley oñeme'ẽ Noé ha ifamiliakuérape, es decir, a toda la humanidad de ese tiempo. Bien. Ha upéi, Jehová oskogió pe ipuéblope, ome'ẽ Levítico 17:10-pe también upe ley, pero con pena de ¿Qué pena? A ver, Ámbar. Lo mío fallaron. Con pena de muerte. De muerte. Bien. Ha upe rire oñeforma el cristianismo verdadero ha oñeme'ẽ chupe otra ley. Entonces, ñanderupyty ko'ag̃aitépe enterovetéva. Ha mba'épa he'ise ñamboyketeva'erã pe tuguy? Mba'érepa ojerreferi hína he'ívo upéva ñamboyketeva'erã pe tuguy? Oĩ mboy componente oreko ape hermana Luchanina. Upe párrafo omoĩ peteĩ ejemplo, no he'i que peteĩ doctor he'iha ndéve ndovaleiha re'u bebida. He'isépa upéva ikatuha he'u umi tembi'u orekóva alcohol térã ojagarrátapa moĩka ne véna rupi imba'evéicha. Así que Ñandejára omandávo ñandéve ndovaleiha ja'u tuguy he'ise ndovaléi ja'u umi animal que no haya sido desangrado térã peteĩ tembi'u orekóva tuguy. Muy bien, térã transfusión hermana Elvina. Upéi la tuguy oguereko cuatro componentes principales, que serían glóbulos rojos, glóbulos blancos, plaqueta y plasma. Eso está prohibido para los cristianos. Ahora, oĩ componente michĩmía ojepe'áva umi, ¿no? Para, para medicamento, ¿no? Entonces, eso sí que ahora jahecháta hína que eso va a conciencia del cada uno. Upépe jahechakuaa hína pe nota. Pe nota jarekóva hína kua ko estudio-pe g̃uarã hína nota 3 he'i pe tratamiento ojepuruhápe tuguy. Oĩ tratamiento médico ojepuruhápe pe paciente ruguy, pero ko'ãva apytépe oĩ unos cuanto umi cristiano ndoaceptáiva. Por ejemplo, oĩ oñongatúva huguy ojopera mboyve omoĩka jey hag̃ua upéi, ha upéi oĩ avei odonáva huguy ótrope g̃uarã. Péro oĩ avei umi tratamiénto ha análisis térã heta kristiáno odesidíva oaseptaha. Por ehémplo, ojapoka análisis de sángre, hemodiálisis, hemodilusión ha avei oipuru umi mákina orrekuperáva huguy ha umi mákina omba'apóva ikorasõ ha ipulmón vése. Káda kristiáno odesidi va'erã mba'éichapa ojepurúta huguy peteĩ operasión aja, ojapokátapa ojapokáta jave análisis térã ojesegíta jave peteĩ tratamiénto umi tratamiénto. Umi doktór ojapo jepi ko'ã tratamiénto diferénte hendáicha. Upévare edesidi mboyve ojeoperátapa ojeoperátapa ha ojapo mboyve peteĩ análisis térã peteĩ tratamiénto. Tekotevẽ rentende porã mba'éichapa ojepurúta hína pe nde ruguy. Upévare rerresponde eñeporandumína ko'ã mba'e. Mba'e kósare ikatu ñañeporandu hína entonces jahechaháicha ko'ã ko pártepe, ya que oĩ heta kósa ojejapóva ha mba'épa ñande ñande jareko va'erã en cuenta. Peteĩ, peteĩ tratamiento ojeoperáramo ojepe'áramo michĩmi che ruguy ha ndokorréi che retepýpe. O sea que sale la sangre de su cuerpo, pero después no vuelve en su cuerpo. Osẽma la ñande ruguy. Opermitínepa chéve che conciencia amoikatu jey? Mba'épa pe cálculo? Omoĩ chupe pe tuguy ñande ruguy ja oñeñehẽma oñemoĩ peteĩ vosa'ípe ha oñeñongatu heladera térã térã umícha térã ojerekóma hína. Entonces, omoĩkajyva'erãpa upéva? Ikatúpa? Mba'épa pe cálculo? Ha pe hermana Nora? Por más que pe médico quirófano pe Ojereko todas las precauciones, ore ndoroikuaái, o che ndaikuaái, esto noñecontamináipa mba'épa, oñecambia la che ru'y, porque hay que ver todas las posibilidades. Así que en este caso, la verdad que hay que pensarlo bien, japensa ya decidís, ya decidís hag̃uápa si aceptamos de vuelta nuestra propia sangre inclusive. Este, otra vez que entre en nuestro cuerpo, ¿no? Es cuestión de pensarlo muy bien, ¿no? Ver si lo queremos hacer o no. No, pero péape situación ñañatendeva'erã, pe he'i hína, ha peteĩ tratamiento ojepe'áramo michĩmi che ruguýgui ha ndokorrevéi che retepýpe. Oñepermitínepa chéve, apermitínepa che che conciencia amoĩkajey hag̃ua? Oĩ peteĩ principio upéva hína odecidíva directamente mba'épa ojejapóva, hermana Ana. Ha upéva ikatúma ja'e ha'eha peteĩ transfusión de sangre, porque ella osẽma ñande ruguýgui ndaha'evéima parte de ñande cuerpo ha pe oñemoĩ jey ñandéve, transfusión de sangre. Upéicha, una vez que osẽma ñandehegui, ya ndaha'evéima parte. Entonces, apensánepa upéva ha'eha gueteri che ruguy ha upévare natekotevẽiha oñeñohẽ yguýpe? Mba'e he'i ñandéve pe principio de Deuteronomio 12, 23 ha 24? Oguerekópa en cuenta upéva? Hermana Janine. Upépe he'i pe peẽ ndape'úi va'erã pe tuguy, sino penohẽ va'erã yguýpe ýicha. Así que si pe tuguy, ¿no? Osẽ ñane, de nuestro cuerpo, Ya ¿no? salió afuera. Eso, ya no es parte de nuestro cuerpo. Y también hay que, mi doctor, hoy por la sangre no se sale, le ponen tal vez algún medicamento y quieren ingresarla de nuevo. Eso sería como transfundirnos nuestra propia sangre. Efectivamente, muy bien. Pero oĩ avei umi tratamiento ha análisis heta cristiano odecidíva oacepta. Por ejemplo, ojapoka análisis de sangre, ya normal voi jajapoka siempre. Hemodiálisis, hemodilución ha avei ojepuru umi máquina orrecuperáva huguy ha umi máquina omba'apóva ikorasõ ha ipulmón vése. Cada cristiano odecidi va'erã mba'éichapa oipurúta huguy peteĩ ocasión operación aja, ojapokátapa ojapokáta jave análisis térã osegíta jave peteĩ tratamiento. Umi doctor ojapo jepi ko'ã tratamiento diferente hendáicha, upévare edecidi mboyve ojeoperátapa ha ejapo mboyve peteĩ análisis térã peteĩ tratamiento tekotevẽ rentende porã mba'éichapa ojepurúta hína pende ruguy, upévare eñeporandumína ko'ã mba'e. Primero, peteĩ tratamiento ojepe'áramo michĩmi che ruguy ha ndokorrevéi che retepy, opermitínepa chéve che conciencia amoĩka jey? Mba'épa ikatu jadecidi upéva, hermana Marta? Ha osẽ nde rete ipetuguy ya nañanivéima, ya ndajaaceptavéima. Muy bien. Apensánepa upéva ha'eha gueteri che ruguy ha upévare natekotevẽima oñeñohẽ yvýpe? Bueno, la misma respuesta guaréichante avei ajépa. Upévare chemolestánepa che conciencia aceptáramo peteĩ tratamiento térã peteĩ operación ojepe'ahápe chehegui michĩmi che ruguy ha oñekambia'imi rire oñemoĩjeýramo chéve? Ojepe'a ñande ruguy. Upéi oñemoĩ chupe algún pohã o algo así ha ojeaplika jey ñandéve inyección ramo alguna cosa upéicha. Es lo mismo que el otro, porque osẽma ñande rete. Sin embargo, kóa ko'ápe ñande jahechákuri oĩ hína máquina oextendéva la ñande ruguy como si fuera osẽ ñande ruguy ha oipuru peteĩ máquina oipyte pe caño'i rupi ha oho peteĩ peteĩ máquina-pe omopotĩ pe tuguy ha ou jey ñande retépe. Upéva Algunos iconciencia opermiti ojepuru jey en el sentido de que es como si fuera que su vena continúa alargándose y vuelve otra vez en el cuerpo, que nunca se cortó. El proceso de circulación siguió igual en el cuerpo. Bueno, peteĩ tratamiento ojepe'áramo michĩmi che ruguy ha ndokorrevéi ja'éma kuri. Apensánepa upéva ha'eha gueteri che ruguy? Upéicha jey okonsidera péva pe parte. Oje, chemolestápa che conciencia aceptáramo peteĩ tratamiento térã peteĩ operación ojepe'ahápe chehegui michĩmi che ruguy ha oñekambia'imi rire oñemoĩjeýramo chéve? Jahecháma avei. Así es que jahechaháicha kóa ko'ã pártepe pe información ñanembo'e hína de que oĩ maquinaria ha mba'e ojepurúva ikatu jareko en cuenta ikatu hag̃uáicha ñande rekove, o sea, pe tuguy ndaha'éi ñande nosẽi ñandehegui directamente, sino que circulante ñande. Jaseguívo pe ñande estudio pe libro-pe, jahechakuaa hína pe punto número jajepy'amongetamína. Jahechavemína mba'épa ñanepytyvõta eikuaa hag̃ua mba'eichagua tratamiento-pa edecidíta eacepta. Péicha he'i, Eiporavókena umi tratamiento ombovy'átava Jehovápe. Mba'éichapa ikatu reikuaa Ñandejára oguerohoryha oguerohorýpa peteĩ tratamiento? Jahechami peteĩ video upéva rehegua. Ha'éva, mba'éichapa ikatu jadesidi porã oñemoĩséramo ñandéve tuguy? De repentete ningo oiko. Hetaiterei aperde tuguy. Ha entéronte he'i noñemoĩramo chéve tuguy amanótaha. Umi doktorkuéra oñe'ẽ chéve umi tratamiénto núnka nahendúivare. Ha che apensa, Mba'e piko péa? Mba'e piko la he'ipáva hikuái? Pe doktór oexplika chéve ikomplikadoha pe operasión, ha la naaseptáiramo tuvy ko'ýte ijetu'utaha chendive. Ñande Testígo ñamomba'eterei ñande rekove. Ñanderasýramo, jasegi umi tratamiénto jakuera jey hag̃ua. Péro ko'ýte iñimportánte ñandéve g̃uarã ñande Apohare he'íva pe tuguýre ha ñande rekovére. Pe dilúvio rire, Ñandejára opermiti Noé ha ifamíliape ho'u umi animál ro'o, péro ome'ẽ chupekuéra peteĩ léi, Anínteke pe'u umi animál ro'okue huguy reheve, pórke huguy orrepresenta hína hekove. Ndovaléi kuri oipuru vai pe tuguy. Upéi Ñandejára ome'ẽ jey ko léi umi israelitakuérape, Peẽ ndape'úi va'erã pe tuguy, síno peñohẽ va'erã pe yvýpe ýicha. Umi kristiáno ypykuépe oje'e avei, Pesegíkena pemboykete pe tuguy. Ñande testígo de Jehová ñakumpli avei ko léi. Péro oĩ rupi hetaiterei tratamiénto, ikatu hína ijetu'u jaikuaa mba'éichapa jadesidi porãta. Pe tuguy oreko cuatro párte iñimportantevéva, glóbulo rojo, glóbulo blanco, plaqueta ha plasma. Ñande ndajaaseptái transfusión de sangre completa ni umi cuatro párte iñimportantevéva oĩva pe tuguýpe. Mba'épa omombarete peteĩ ermánope ani hag̃ua oasepta tuguy oñaksidentárõ guare? Iñimportánte ñantende porã mba'éichapa Jehová oipota jaipuru pe tuguy. Upévare ajeprepara porã, aheka informasión ha ajerure chupe tachepytyvõ antende hag̃ua ha'e oipotáva ha cheñe'ẽrendu hag̃ua. Upéi aanota la adesidi va'ekue. Chéko naimo'ãiete kuri péicha añeaksidentataha. Aagradeseterei ningo Jehovápe chepytyvõ haguére antende porã hag̃ua ko téma. Péicha rupi ikatu adesidi porã ha'e oipotaháicha ha avei adefende porã che postúra. Káda uno umi cuatro párte iñimportantevévagui oñeguenohẽ jey umi párte michĩvéva oĩva pe tuguýpe. La Biblia nde'íri mba'evete umi párte michĩvévagui. Káda uno jadesidi va'erã jaaseptátapa o no. Algúno opensa ko'ã párte michĩvéva ndaha'evéimaha tuguy. Ótro katu orrechasaite umíva. Oĩ medikaménto orekóva umi párte michĩvéva oĩva pe tuguýpe. Mba'épa ojapo peteĩ ermána odesidi mboyve? Primerorã, ijetu'u voi kuri antende mba'épa la aikuaáva upe témagui. Ha upéi adesidi hag̃ua mba'épa aaseptáta, mba'épa no ha mba'érepa adesidi upéva. La adesidíva oafektáta kuri che konsiénsiape ha che amista Jehovándi. Upévare ótro ndikatúi odesidi, chete ajapo va'erã. Ha'e porã che doktórpe ndaaseptamo'ãiha tuguy ni umi cuatro párte iñimportantevéva. Aexplika porã avei chupe mba'eichagua tratamiéntopa ha umi medikaménto ikatútava aasepta. Mba'épa ereko va'erã enkuénta edesidi mboyve easeptátapa peteĩ tratamiénto ojepuruhápe nde ruguy? Por ehémplo, peteĩ tratamiéntope térã ojopera aja ojepe'áramo michĩmi nde ruguy ha oñembosirkula peteĩ aparáto rupive, opermitínepa ndéve ne konsiénsia emoĩka jey pórke epensa upéva ha'eha gueteri nde ruguy? Ha peteĩ tratamiéntope tekotevẽramo ojepe'a ndehegui una párte nde ruguy, oñekambia'imi ha upéi oñemoĩ jey ndéve, nemolestánepa ne konsiénsia térãpa reaseptáta? Entende porãpa la edesidíramo errechasa entéro umi tratamiénto ojepuruhápe tuguy, errechasaha avei umi análisis, hemodiálisis ha pe mákina hérava bomba de circulación extracorpórea? Jahechamína mba'épa ojapo peteĩ ermána odesidi porã hag̃ua. Pe doktór oofrese chéve peteĩ tratamiénto ndojeipuruhápe tuguy. Aikuaáma kuri upe tratamiénto, péro ajasegura hag̃ua ajerure chupe oexplikapaite hag̃ua chéve en detálle mba'éichapa ojejapo. Upéi aha ainvestiga porã upe tratamiénto ha ajerure ajúda antende porã hag̃ua upe informasión. Aime segúra adesidi hague che konsiénsia he'iháicha ha ambovy'a hague Jehovápe. Mba'épa ikatu ejapo edesidi porã hag̃ua Jehová oipotaháicha? Ejerure Ñandejárape tanemoarandu ha tome'ẽ ndéve ijespíritu. Ejepy'amongeta la Biblia he'ívare ha einvestiga mba'e tratamiéntopa oĩ. Ikatu ejerure ajúda entende porã hag̃ua umi tratamiénto. Ipahápe, eanota la redesidíva. Jehová ningo oikuaa porã mba'épa la iporãvéva ñandéve g̃uarã. Jahasa jave umi pruéva, nañaiméi ñaneaño. Ha'e ñanepytyvõta ñaneñe'ẽrendu hag̃ua. Jahechaukáramo ñamomba'eha ñande rekove, ikatúta jaiko peteĩ paraísope ha ñaneresãita pára siémpre. Pehechávo entonces ko video ikatu ñaanalisa lo mba'e ikatu lo jajapo hína antes ñepyrũ vove peteĩ tratamiento, algunos puntos ohechaukáva ñandéve. Ha pe hermanita Bogarín, peteĩva. Muy bien, ñembo'e Jehová. Otro. Uriel. Muy bien. Mba'épa he'i la Biblia, mba'épa ikatu ñande jajapo avei. Otro punto mba'e jarekova'erã en cuenta. Hermana Ana. Oĩ parte umi formulario-pe orekóva o umi palabra difícil-va ñantende hag̃ua ndajaikuaaporãi. Entonces ikatu ñaporandu porã mba'éichapa ikatu ñantende ha ikatu hag̃uáicha jadesidi porã. Bien. Otro punto, hermana Etelvina. Che la akomentase akue pe he'íva pe ñañembo'e Jehovápe. Péro mba'e jajerure'arã Jehovápe en este punto? Jajerure chupe arandu, porque ñande nañantendéirõ ko téma que ijetu'u la ñantende porã hag̃ua, ndaikatumo'ãi jaaplika ñande rekovépe, porque algunas cosas terminantemente prohibidas por Jehová. Otro va a conciencia. Entonces ñande ñaime porãrã pe momento pe Jehovándi ha ñane conciencia. Exactamente. Hermana Fletes. Che ahecha avei pe hermana oho oporandu idoctor-pe mba'eichaitépa ojejapóta chupe pe oración. Entonces upéi ha'e oho hógape ha oheka información ha oanota umi puntos principales, umi texto. Ha avei ikatu jajerure ayuda nañantendeporãirõ. Muy bien. Otra cosa mba'e ikatu jajapo hína, hermana Nora. Por ejemplo, jaikuaa porã mba'eichagua tratamiento-pa oĩ disponible este, por donde nosotros, en las clínicas donde nos vamos a tratar, ¿no? Ha upéi he'iháicha avei este, y también ñaime'arã seguro este, mba'e mba'e tratamiento-pa ñande ndajaipotái oñeme'ẽ ñandéve. Péa ja, ja, el médico o doctor ja'e porã avei mba'e tratamiento-pa ñande ndajaipotái oñeme'ẽ ñandéve. Exacto. Muy bien. Entonces, avei hína ñañeha'ãva'erã jajapo las cosas ñane conciencia toĩ porã. Ha otra cosa mba'e ikatu jajapo hína? Felipe. Ah, ereko va'erã en cuenta upe ndaikatuiha osegi ndéve ko tema. Ndaha'éi jepe ra'e ne ména, ne rembireko, peteĩ anciano térã ne Muy bien, es importante, ¿eh? Hermana Janine. Ha upéi ñande ñandotapaite umi mba'e jadesidíva. Eche. Así que heta mba'e ikatu jareko en cuenta ha jajapo ñaĩna ko'ã ñañatende hag̃ua ñandejehe. Umi testigo de Jehová oheka umi tratamiento médico iporãvéva. Parte 4 he'i, Ikatu jasegi Ñandejára léi he'íva pe tuguýre ha avei jaacepta umi tratamiento médico iporãva ndojepuruihápe tuguy. Mba'éichapa mba'éichapa opensa umíva peteĩ doctor? Jahechami peteĩ video avei. Che como doctor añetehápe aagradece umi testigo de Jehovápe. Porque che profesiónpe che ajepokuaa asegi umi método tradicional. Péro mediante ha'ekuéra ahechakuaa tekotevẽha aipurumimi ótro método. Che apensa ke umi Testigokuéra ojapóva ndaha'éi como persóna, síno oinforma hag̃ua umi doktorkuérape, chepytyvõ chéve ha umi che kompañerokuérape rokambia hag̃ua ore postúra. Che heta áñorema aeherse hína ko profesión, mas de treinta áño voi, ha amba'apóvo como médico forense, ndarekóiva núnka peichagua káso, ni che ni che kompañerokuéra. Chéverõ g̃uarã noiporãi ja'e peteĩ persóna omanotaha ndoaseptáiramo tuguy. Oĩ hetaiterei mba'e ojerekova'erã enkuénta, ha káda káso idiferénte. Ha ñarrekonoseva'erã ke siémpre ke jaipuru tuguy oĩ rriésgo. Upévare pe pasiénte ohechava'erã mba'e ventájapa ha mba'e rriésgopa oĩ hína. Chéverõ g̃uarã kómo doktór, peteĩ pasiénte ndoaseptáiva tuguy, oúramo bien preparádo isiruhiarã térã imemby hag̃ua, oreko sa'ive rriésgo, aunke siémpre oĩ, péro ndaikatúi avei ja'e omoĩramo tuguy nomanomo'ãiha. Bien, seguimos entonces, ya leí primera, ah, Tito 3.2, no va a leer ñandéve. Hermana Mora. Ndovaleiha oñe'ẽve, ndoikóiva'erãha ojeplage'a, noñemostrariva'erãha ha'ekuéra he'ívape, siémpre ohechauka ipy'aguapyha enterovénte. Muy bien, gracias, Mante. Ha mba'érepa iñimportante ñaime tranquilo ha ñande respetuoso ñañemongeta jave umi doctor-ndi? Mba'érepa iñimportante ñaime tranquilo ha ñande respetuoso ñañemongeta jave umi doctor-ndi? Ha cálculo. Ah, Porque péicha jahechaukáta ñande py'aguapyha entérondi. Muy bien, excelente. Excelente. Aparte ñanemandu'arã que ñande ndajaceptaiha tuguy porque jaadora peteĩ peteĩ Dios guasúpe Ñandejárape, Jehovápe. Sí. Entonces mba'éichiko la jahárõ jafalta chupekuéra respeto, no ñane amable ndivekuéra mba'e mba'éicha ñande respetáta ha'ekuéra. El respeto nuestro también le va a incentivar a ellos que nos respeten a nosotros. Muy bien. Jahechávo pe ta'angápe entonces jahecha umi cuatro parte, cuatro componente iñimportantevéva pe tuguýgui, mba'e postura jaguereko upéva pe parte-pe. Felipe. Primera parte de michĩvéva oñenohẽ plasma. Umi cuatro, Mora, digo, perdón, hermana Mora. Mis cuatro plasma, glóbulo blanco, plaqueta, glóbulo rojo. Fuera do aceptai. Ha umi parte michĩvéva, nosotros, que parte, cada uno odecide. Muy bien. Añetehápe umi cuatro parte iñimportantevéva orekóva ko ñande ruguy hína ha'e oje'éma haguéicha plasma, glóbulo blanco, plaqueta ha glóbulo rojo. Ah, entonces, pero oĩ avei hína he'iháicha ha umívagui ikatu jey hína ojepe'a umi parte michĩvéva térã fracciones sanguíneas. Ko'ãva ikatu ojepuru ojejapo hag̃ua pohã, oñemonguera hag̃ua mba'asy ha avei ojejoko hag̃ua umi hemorragia, o sea, umi parte michĩvéva ojepe'áva chugui. Cada cristiano ohekombo'e va'erã iconciencia la Biblia rupive ha upéi oreko va'erã en cuenta mba'épa he'i iconciencia ha ha'ete ha'ete odecidi oaceptátapa umi pohã térã tratamiento orekóva umi parte michĩvéva. Oĩ cristiano ndoaceptáiva ni peteĩva umi parte michĩvéva jepe. Pero otro katu, cristiano katu ikatu iconciencia opermiti oacepta. Ñañeporandumi ko'ã mba'e. Mba'éichapa ikatu eexplika umi doctor-pe mba'érepa eacepta térã nde erechasa umi parte michĩvéva orekóva pe tuguy? Parte michĩvéva. Upéva conciencia hína. Ikatúpa amoĩ peẽme peteĩ ilustración? Por ejemplo, peteĩ sy hyeguasúva oreko imemby hetepýpe, oĩ peteĩ parte michĩvéva pe tuguýgui ohasáva pe mitãme. Ajépa? Ha'éva hína pe albúmina, peteĩ componente michĩvéva orekóva pe tuguy, albúmina. Ha como que pe mitã orrecibi péva pe parte oĩ, oĩ jave isy retepýpe, entonces alguno opensa, bueno, entonces upéicharõ ikatu che amoĩka upe albúmina avei parte del componente upéva. Oĩ opensáva péicha, pero otro katu nahániri. Ha ikatu ñande ja algún, cualquier otra parte oĩva hína, por ejemplo, ñande ruguy ojekoagula pya'eve hag̃ua ikatu oñenohẽ avei pe plasma-gui, porque upéva michĩve hína. Entonces ikatu alguno odecidi si oacepta ha otro nahániri. Pero ja explicakuaa va'erã upéva avei. Jareko, jaestudia va'erã péva pe parte ikatu jajapo estudio de familia, upéicha rupi entonces mediante pe estudio de familia junto con la familia, térã oñehunta uno o dos familias juntos ha jaestudia upéva como familia. Avei hína ikatu he'i opensáva ña he'íva mba'ére gua'u piko oĩ vai ñamoĩka na oñemoĩka tuguy oporandu algunas personas. Mba'épa mba'épa nde repensa upe? Mba'épa ikatu ja'e umi persona? Ere vai. Mba'érepa oĩ vai oñemoĩka tuguy? Hermano Kevin. Umi texto ojecitáva ko lección-pe jaexplica hag̃ua, avei umi video jahechava'ekue iclaroiterei, ikatu avei de provecho ñandéve jaexplica hag̃ua mba'ére jarecibíri va'erã peteĩ transfusión. Muy bien. Así es que entonces, en resumen, jareko hína de que Jehová oipota ñarreconoce pe tuguy ha'eha pe sagrado. Ha mba'érepa Jehová he'i pe tuguy sagradoha? Oĩte Dari. Porque Jehovápe g̃uarã pe tuguy, pe tuguy orrepresenta la hína la vida ha ñande rekove ha'e rupi peteĩ regalo sagrado oúva Ñandejáragui Ikatu ja'e pe tuguy ha'eha avei algo sagrado. Bien. Mba'érepa ja'ekuaa Ñandejára ndoipotaiha ñamoĩka tuguy? Porque antes de Jehová ya he'íma va'ekue mañapetas. Porque anteve Jehová he'íma va'ekue voi eh, isiervokuérape ke ikatuha ho'u pe to, eh, so'o pero sin sangre. O, ha avei upe rire eh, ome'ẽ jey otro mandato umi eh, cristiano-kuérape de que ha'ekuéra ndaikatúi omoĩka tuguy o ho'u algún animal con sangre. Muy bien. Ha último, mba'éichapa ikatu edecidi porã mba'e tratamiento-pa eresegíta? Luisa. Bueno, primeroite voi jajurureva'erã Jehovápe tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñanearandu ha jadesidi porã mba'éichapa jaipurúta pe tuguy. Ótro avei jastudia porãrã ko téma pórke iprofundoiterei, ajépa. Ha tercero ikatu ja'e ñaporandu avei ikatu ñaporandu umi orekóvape experiencia. Muy bien. Así es que ko'ápe jahejáta péva porque ya horaitéma voi. Gracias, Hortensio. Avei hermano Miguel de Sacre. Ha enterovéva umi comentario. Umi comentario. Así que ñapensávo pe reunión completoitére ajépa hetaiterei mba'e porã. Heta lecciones ñaguenohẽ ñamoĩséva en práctica, ¿no? Por ejemplo, Jehová organización ñanepytyvõ jareko hag̃ua py'aguapy ha ani hag̃ua mba'eve ojejapo sarambikuépe Ñandejárape. Así que Jehová oipota ñañeha'ãmbaite ñaime hag̃ua siempre peteĩ ñe'ẽme, upéva ningo jahupyty pe Espíritu Santo rupive. Upévare iporã ñaneporandu. Añeha'ãpa hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unidad congregación-pe? Cheñe'ẽrendúpa umi ogiávape pe congregación-pe? Ikatúpa umi hermano okonfia cherehe? Ko'ýte oiméramo areko hína responsabilidad congregación-pe. Chépa che puntual ha che kyre'ỹ aipytyvõ hag̃ua ótrope? Bueno, jahechakuaáramo ikatuha ñamehora, ñañembo'eva'erã Jehovápe ha jajerure chupe tome'ẽ ñandéve espíritu sánto. Jahejáramo pe espíritu sánto ñañekambia ha ogia umi mba'e jajapóva, ko'ytevéntema umi ermáno ñanderayhu ha ñandevaloravéta. Cualidades como la puntualidad, como hemos visto, la confiabilidad, el ser responsables, trabajadores, diligentes, serios, nos trae la bendición de Dios. Cada vez hace que contribuyamos a la organización de Jehová, seamos útiles. Y para estar unidos se precisa orden. Y para que haya orden hace falta una organización. Así que en realidad solo una hermandad unida puede contar con la bendición de Dios, como vimos en el discurso, ¿no? He'i que segunda a los Corintios 6, 16, Che, che aipota ijapytepekuéra ha aiméta hendivekuéra. Che ha'éta Ijára ha ha'ekuéra ha'éta che pueblo. Así que iporãiterei ko reunión. Ha avei pe lección 39 iñimportanteiterei avei, ¿no? Si tenemos que hacer nuestro documento DPA todavía, bueno, es tiempo de que lo pongamos en orden, ¿no? Ya que en cualquier momento puede suceder algo que demande una decisión de este tipo, ¿no? En cualquier momento, ¿ya? Ninguno de nosotros está exento, ¿no? Bueno, pe semana oúva tenemos para leer Primera de Crónicas 27 al 29, he'i tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme peteĩ túa ome'ẽ consejo porã ita'ýrape. Así que Salomón imitã ha naiñexperiencia va'ekue oñepyrũtarõ guare omopu'ã pe templo. Bueno, itúa David katu ijedáma, upévare ome'ẽ chupe ko'ã consejo porãite. Mba'érepa ideprovechoite ñandéve avei umi consejo ko'ýte umi imitãvape? Bueno, interesante ko tema. Ha avei mba'éichapa Husai ohechauka ha'eha peteĩ amigo tee? Bueno, otro tema muy interesante. Ha avei umi mba'e ojejapóva Jehová organización. Así es que la organización de Jehová va a toda velocidad en este momento y cambia rápidamente. Así que nos ponemos al día con todo lo que va haciendo la organización de Jehová. Bueno, y tenemos algunas noticias lindas para dar. Los precursores auxiliares de la congregación son este mes y el siguiente, Sabina Ramírez, Elizabeth Bogarín, Elba Alfonso, Ignacio Bogarín, Ernesto Solís, Lucas Ramírez, Catherine Ramírez, Miguel Dehesa, Graciela Acevedo, Candelaria Benítez, Luisa Ramos, ja Clotilde Fuentes. Así que muchas bendiciones para todos. Y por ahí tenéis, bueno, muy bien ahí. Si me olvidé de alguno, bueno, sepan disculpar. Bueno, y también tenemos para dar una bienvenida, peteĩ precursora regular pyahu en la congregación. Así que la hermana, un segundito. Hermana Ramona González. Así que le damos la bienvenida como precursora regular. Muy bien, y por ahí te reunión, Yepa. Para concluir apropiadamente, vamos a entonar el cántico 45, perdón. 45, ya les digo. Un segundito que se me fue el segundo. Cántico 127. Ha upéi, ñane hermano Lucas Ramírez, ñañembo'e. Ñembo'e Jehová. Ore Ru Jehová reime yvágape, revy'aiterei Jehová ikatu haguére péicha primeramente reñemboja korasõ guive ndéve, avei ápe roime hína peteĩ grupo nde siervokuéra roñeha'ã hína siempre rojapo pe nde reipotáva Jehová, ha ápe roiméva hína ko reunión-pe, ko nde róga porãitépe, roaprende hetaiterei mba'e iporãva Jehová, mba'éichapa nde organización rupive hína ikatu reime hína peteĩ ñe'ẽme, py'aguapýpe Jehová, ko'ã mba'e ikatu hína rohupyty porque nde oreipytyvõ rupi nde Jehová. Upévare ko'ã enseñanza ohendu va'ekue ko día ko reunión-pe, lo importante opyta ne akãme, péicha ikatu hag̃uáicha oguejy ore korasõme ha hag̃uáicha romoĩ en práctica. Avei oremandu'ase ore hermano-kuérare oĩ ohasa heta mba'e ijetu'úva Jehová, ikatu hag̃uáicha avei omombaretemi chupekuéra nde espíritu rupive, oĩ ohasa hína alguna persecución, desastre natural, guerra o ambue mba'e hína Jehová ivaíva, ikatu hína omokangy chupe ijeroviápe. Upévare oipotánte siempre omombarete chupekuéra, ikatu hag̃uáicha pe hikuái avei pe siempre ijerovia imbarete. Jehová añete he'íte og̃uahẽ pende ára porãite pe mundo pyahu, ikatu hag̃uáicha roime py'aguapýpe ha vy'ápe upépe, pero roikuaa ikatu hag̃uáicha rohupyty upéva tekotevẽ hína siempre roñakãramo'ãta nderehe upévare, roipotánte siempre umi mba'e rojapóva ore ikatu hag̃uáicha rombovy'a ndéve Jehová. Avei rojerurese ne perdón ikatu rombohasa por alto umi mba'e vai rojapóva ha kóva ko oración romog̃uahẽse ndaha'éi ore rupive sino que único medio ha'e Jesús oguapy ome'ẽ hekove ore rehehápe ha héra rupive ore ndéve ha upéicha. ¿Qué tal, hermano Ernesto? ¿Cómo le va? ¿Cómo está? Hermana, os saludata, che avei, hermana, contento ja. Bueno, me alegro. ¿Está la hermana ahí? ¿Está la hermana Marta? ¿Su hermana está? Sí. Ah, Marta, ¿no? ¿La ¿La conocés? Sí, sí, yo estuve hablando con Bendiciones, ella. hermano, por ser precursor. Hermana Graciela. Se tomó su precursor auxiliar, hermano Ernesto. Sí, por eso le iba a decir, ¿qué tal, Nilda? Me puso contenta que Ernesto va a estar haciendo el auxiliar también. Vamos a apoyarlo. Porque pueda hacer actividad bien él. Así que vos, Nilda, ¿cómo estás, Nilda? Yo estoy bien. Me alegro, me alegro, me alegro. Estaba la hermana. Yo tengo mi cinto. Ah, bueno. Voy a andar detrás de lo que no quiere caminar. Ah, bueno, está bien, estamos bien. Epa, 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 epa. Está Martín, estás Marta y no. Hola Marta, está la Graciela. Me parece el nombre Marta. Me parece. ¿Es Marta o Norma? ¿Cómo es el nombre de tu hermana, Ernesto? Ernesto, ¿me escuchás? Marta, ah, Martita, ¿cómo estás? Te habla Graciela. ¿Cómo va? ¿Cómo estás vos? Bien, bien, acá estamos con calor. Sí, está haciendo mucha gata acá, yo estoy acá afuera, está haciendo bastante vientito, pero bueno, hay que soportar un poquito más el calor, ya va a venir el frío. Te esperemos. Sí. Eso mismo. Bueno, me alegro que estén medianamente bien, que traten de descansar y muchos cariños. Bueno, igualmente, hermano, para todos. Bueno, gracias. Para todos, muchos cariños. Gracias. Saludos, hermana. Hasta luego, hermano. Gracias, Buenas noches. gracias. Hasta luego, Nilda. Nos vemos. ¿Quién está ahí también? Se fue. Ahí estamos dos. Bueno, cariños entonces. Me voy a quedar sin batería, me voy a salir antes que se corte. Bueno. Con paciencia tenés que. Ahí está una liñita más y se corta. Me dejó justo para la reunión. Cariño, que descanse. Tanto alimento espiritual que nos, nos anima de un lado, de otro. Pero qué cosas que están sucediendo en el pueblo de Jehová, ¿viste? Contra el pueblo de Jehová, ¿eh? El diablo está rabioso. Mira estos hermanos allá en Alemania, que miraron una reunión, mira vos, entra uno, se ve que era antes testigo. No sé, así dicen. Así dicen. Yo no sé, viste que la gente También, dice cada también puede ser un terrorista, ¿eh? Y también, creo que sí. Vos te suele poner agua tibia, digo, fría, con el que pasa así. Yo me baño Ah, y me echo agua así de la canilla de la ducha, tirando a fría. Sí, tirando frío. Tirando a fría. Sí, sí. Sí. Yo lo había bañado una otra vez con agua bien. Quiero salir, no puedo.